Unnuussi tallimat, tassa upernaaq manna Siriusip alapernaarsuisui Tunumi avannaarsuanilu nuna eqqissisimatitaq nakkutiginiarlugu maannakkorluinnaq aallartisaleruttorput. Alapernaarsuisut tikittarfiani Daneborgimut Qanoruumiit tikeraarpugut. Tamaani pinngortitaq peqqerneeqaaq sulisullu ulapputissaaleqinngillat. Det er en rigtig stor udfordring, og Stationi manna marluinnaalluni ingerlanniarlugu unammillernartorpassuusarput. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Alapernaarsuisut tikitsinagit politikkikkut najummatsimanartorsiorneq Naalakkersuisut siulittaasuaniit kiisami oqaaseqarfigineqartoq aallarniutigissavarput. Naalakkersuisut siulittaasuaniit Nick Nielsenip tatigineqarunnaarluni Folketingimiit tunuartitaanera nunatsinnilu Naalakkersuisut siulittaasoqarfiani pisortaasimasup Svend Hardenbergip atorfimminiit ingerlaannartumik suliunnaarsinneqarnera ullumi tusagassiortunik katersortitsinermi tusagassiortuniit qaqilerneqarput. Taamaattoq Naalakkersuisut siulittaasuat nassuerluni oqarpoq isornartorsiutit assigiinngitsut pillugit paasissutisiisarnini pitsaanerusimasinnaagaluartoq. Naalakkersuisut suliniutaat pillugit ullumi tusagassiortunik katersortitsivoq. Tusagassiortulli isornartorsiorpalaartumik apeqqutaat sivitsortumik akineqartarsimanngitsut pillugit apeqqutit amerlanerupput. Kiisami pissarsiarik apereqqissuunga. Advokaatinik misissuinerata kommissoriaq pisinnaavara. Kingullertigut pissarsiariarnera taanna ajornartarnera ingerlatiinnarniarpiuk? Synes du selv, at det er, hvad skal man sige, åbenhed, der Uku sammisanut atatillugu suleriusaasimasoq ammasumik aqutsinertut nalilersinnaaviuk? Kim Kielsen Folketingimut ilaasortaasimasumut Nick Nielsenimut Folketingimi Pituffik pillugu oqaatigisimasaanut naqeqqusinera pillugu Nick Nielsenip Ombudsmandimut suliassanngortitsinera pillugu apeqquteqaateqartoqarpoq. Massakkut aamma oqaaseqqissavarput Nick Nielsen massakkut suliaq ingerlatippaa Ombudsmandimut. Taava utaqqimaaginnassavarput Ombudsmand suliassartaa tikissanera. Peqataajumaarpunga tassani kissaatigissapput. Naalakkersuisut siulittaasoqarfiani pisortap Svend Hardenbergip ukiut marluk sulereerluni atorfimminit tunuartinneqarallartoq pillugu apeqqutit arlaqarput. Atorfimminullu uteqqissanersoq ilaatigut paaserusunneqarpoq. Uteqqissava? Massakkut oqaatigissavarput suliaq massakkut ingerlavoq. Tassa suliassaq inunnut ataasiakkaanut tunngasuuvoq, suliassaq ingerlavoq. Tassani inissimavugut massakkut. Pituffimmullu atatillugu qulaajaatitsinerit qaqugu naammassissanersut apeqqutigineqaraluarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisoq taavalu uangalu atseeqatigiilluta taakku suliat ingerlatipparput. Advokatimik suliassartaa ingerlanneqarpoq. Aamma suliassat taakkua massakkorpiaq ingerlapput, paasissarsiorpoq. Suliassaq qulaajarlugu ingerlappaa. Taamaammat qaqugorpiaq naammassissanersoq utaqqimaaginnassavarput. Tusagassiortullu apeqqutaat akineqartarsimannginnerannut tunngatillugu ima oqaaseqarpoq. Inunnut suliassanut ataasiakkaanut tunngatillugu ammasuunissarmik eqqartuineq taanna tulluartutut isiginngilara, tusagassiortut aqqutigalugit tamakkua sammineqaqattaassasut. Taamaammat uanerpiaq suliassanut ataasiakkaanik soorunami kakkannerisimasinnaagaluarpugut tusagassiortunut tunngatillugu paasissutissanik tuneeraassalluta. Allamut saassaagut. Niaqornani KNT Kalaallit Nunaanni Tunisassiorfik piginneqatigiiffiusoq aningaasarlioraluarluni suli akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqanngilaq, sulilu aningaasarsiorsinnaassuseqarpoq. KNT-p aningaasat tigoriaannaat nunguissimagaluarlugit akiitsunillu piaartumik akiligassaqangaatsiaraluarluni, taamaattoq suli akiliisinnaajunnaanngilaq. Qalerallillu 2013-imi tunisat 50 tonsiusimasut siorna marloriaatinngorlugit 100 tonsit tunineqarsimapput. Akiitsullu piaartumik akiligassat apparujussuarsimasut KNT-mi pisortaasimasoq Michael Petersen oqarpoq. KNT-p ukiumoortumik nalunaarusiaa maajip aallaqqaataaniit apriilip naaneranut nalunaarusiaasarpoq. Ukioq mannamoortorlu apriili qaammat naariarpat saqqummiunneqarnissaa siulersuisuniit naatsorsuutigineqarpoq. Piginneqatigiiffiullu ukiumut naatsorsuutaasa akiligassaqangaatsiarneq takutikkaluaraat taamaattoq suli siunissamut neriuuteqartoqarpoq. unittoortoqannginnissaa anguniarlugu aqqutissarsiortoqarpoq. Selskabi matuneqanngilaq. Ingerlatseqatigiiffik periarfissarsiorpoq pitsaanerusumik ingerlaqqinnissaminut. Ingerlatseqatigiiffiullu naatsorsuutaani kingullerni maajip aallaqqaataani 2013 aprilillu 30 2014-imut atuuttuni takuneqarsinnaavoq ingerlatseqatigiiffik akiliigasuaatissaqanngitsoq. Tassa soorunami akissaqarnissaq pingaartuaannarpoq. Aamma selskab mikisoralaannguuvoq. Omsætning 3 millioner ila 4 millioner tungaanut. Qalerallit 50 tonsimik 100 tons tungaanut. Aatsaat siullerpaamik 100 tons anguarput. Tassa siorna 14-imi. Taamaattumik aatsaat taakkua naatsorsuuteqarfimmi april 30 kingorna tamakku tamarmik ersissapput. Naatsorsuutinili kingullerni takuneqarsinnaavoq ingerlatseqatigiiffik akileraartarfimmut 1,2 millioner koruuninik akiitsoqartoq. Ila piaaraluni selskab akiliinaveersaarneq ajorpoq. Akissaqassuseq aallaaviuaannarpoq. Sumiluunniit taamaappoq. Piaaraluta isertugaqanngilluinnaqqissaarpugut, naatsorsuuteqarpugut. Aamma kialluunniit takusinnaavaat taakku. Isertugassaqanngilaq ataatsimilluunniit. Taamaattumik uippallertoqassanngilaq. Ingerlatseqatigiiffimmilu siulittaasup ingerlataq ernumaginngilaa. Ajorpassaanngitsumik ilisimasutut isumaqarfigaara. KNT-llu tassa Kalaallit Nunaanni Tunisassiorfiup pisortarisimasaata nassuerutigaa aningaasatigut ingerlatsineq suli pitsaanerusinnaasoq. Ukioq manna immikkut isigisariaqassaaq, tassa soorunami pisoqarfiuvoq. Taava uanga pisortatut decembarimi tassa tunuarpunga. Taavalu aamma siunniullutigu siulersuisunik taamani siunniorneqarluni KNT suleqateqarluni allanik ingerlaqqeriarnissamik misissorneqassasoq aammalu aningaasaqarnikkut peqataasarneqarnissaa taanna aamma ilanngullugu suliassaammat aamma taanna suliarineqassasoq. Nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq AG aningaasatigut ajornerusumik angusaqarpoq. Akileraarutit ilanngaatigereerlugit 2014-imi 250.000 koruuninik sinneqartooramik. Ukiup siuliani sinneqartoorutit 3,6 millioner koruuniusimagaluartut. Tamannalu nutaarsiassaqartitsivimmiit naammaginanngitsutut nalilerneqarpoq. Angusat ulluinnarni aqutsisuniit siulersuisuniillu naammaginanngitsutut isumaqarfigineqarput. Kalaallit Nunaanni tusagassiorfimmik kiffaanngissuseqartumik arlaannaannulluunniillu attuumassuteqanngitsumik ingerlatsiniarnerup ajornakusoornerujussuanngorsimanera angusani takuneqarsinnaavoq. Nutaarsiassaqartitsivimmiit tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Virkning. Nå, Danmark har de så gået 100. Pituffik pillugu ullutsinni eqqartuineq tamaanga killeqarallassanngilaq. Ukiummi 50-ingajaat matuma siorna pisoq ilungersunarluinnartoq qaqilerneqartussanngorpoq. You weren't just patrolling outside Danish territory, were you? Thule Airbasep ungasinngisaani Amerikamiut timmisartuata B-52 Brintimik qaartartulianik useqarluni 1968-imi sikumut nakkarnerani ajutoorujussuartoqarnera pillugu pisimasumik tunngaveqarluni filmiliaq Idealisten Nuummi Katuami nunarsuaq tamakkerlugu siullermeerluni marsip 19-ianni takuteqqaarneqartussanngorami. There is no bomb. Christina Rosendahl Danmarkip oqaluttuarisaanerani pissut isertuussaanerpaanut ilaasoq tunngavigalugu filmiliami ilitsersuisuusoq filmip takuteqqaarneqarnerani Katuami najuutissaaq. You're up against the government of the United States. Qulequtarisatsinnut Siriusip qimussimik alapernaarsuisui pingasut piffissami matumanerpiaq Kalaallit Nunaata avannarpasinnersaanut timmisartuunneqaqataaleruttorput. Allat marluk Tunumi nuna eqqissisimatitaq ingerlaarfigilereeraat. Siriusimmi alapernaarsuisuisa Kalaallit Nunaanni nuna eqqissisimatitaq nakkutigisussaavaat. Ukiat upernaallu tamaasa qimussit tallimat tamarmik marlunnik inuttaqartut alapernaarsuiartortinneqartarput. Qimussit isorartunerpaamut ingerlaartussat Hollandimut niuneqartarput, tassanngaanniillu Dannebrogimut ingerlaartarlutik. Siriusip atapernaarsuisui aamma sumiiffinni nakkutilliiffigisaminni politiitut sulisarput. Man kan foretage politimæssige opgaver, og det er sådan typisk at kontrollere. Politiit suliassaat ilaanni suliarisarpagut. Soorlu ilisimasassarsiortut umiarsuillu takornariartaatit nakkutigisinnaasarlugit. Suliassaq alla tassaavoq sineriak nunalu sineriammut qanittut ukiut tallimat iluanni atapernaannissaa. Tassa imaappoq qimussit tallimat 23.000 kilometerisut isorartutigisoq katillugu ingerlaffigisarpaat. Tamaani atapernaarsuipput naalagaaffeqatigiinniillu oqartussaaffigineqarnera ersersillugu. Siriusikkut upernaami atapernaarsuisui tallimat ingerlaalereersut allat inuit marluk Siriusikkut isaasalerlugu unittarfianni Dannebrogimiipput. Inuit taakku marluk stationi nakkutiginiarlugu ulapputissaqartaqaat. Tamaanimi sila peqqarniilluinnarpoq, atortorpassuillu aserfallatsaaliuartariaqarput. Silarsuaq saamanerpaaffimminniit imminut takutinngilaq. Timmisartormi persernerani qangattarsinnaanngilaq. Perseraluarpalli qimmit silamiipput. Aamma Nikolaj Wittenborg silamiippoq. Ja, der er en masse opgaver. Suliassarpassuaqarpoq. Nikolajimmi suleqataatalu Morten Petersenip Dannebrogqarfik aquppaat. Qimussit allat tallimat atapernaarsuillutik angalasut. Det er en rigtig stor udfordring, og Stationi manna marluinnaalluni ingerlanniarlugu unammillernartorpassuusarput. Pissutsillu imaatsillugit suut tamarmik ajunngittariaqarput. For at der er strøm, så er der nogle store generatorer, nogle store maskiner, som skal vedligeholdes. Sarfaqassagutta generatorit aserfallatsaalisariaqarpagut. Maskiinat aamma ingerlasinnaassagunik aserfallatsaalisariaqarpagut. Aamma imermik nammineerluta pilersorpugut, tamanna asuliinnaanngilaq. Ilaannilu aamma uumasut nakorsaasariaqartarneq pisariaqartarpoq. Vi skal jo kunne klare alt. Sutigut tamatigortariaqarpugut, qimmit paasinnaasarput kigutitillu ajutoorsinnaasarlugit. Ikeqarsinnaasarput niuili napisinnaasarlutik. Suna tamaat pisinnaasariaqarparput. Aamma qimussit aallaraangata pisassaqaaluttarpoq. Qimmimmi kisimik ajutoortanngillat. Hvis der sker en smak og noget, Suleqat ajutoorpat aamma annanniartariaqarpoq. Sunali tamaat eqqarsaatigigaanni qimussinik atapernaarsuineq pingaarnerpaajuarpoq. Nikolailu siullerpaameerluni siorna novembarimi qimussimik aallaqqaarpoq. Ja, det husker jeg tydeligt. Vi var det første slædehold, der blev sendt afsted, og alle de andre, de Eqqaamalluaqaara. De stod og vinkede, og så kørte vi Ilatsinni siulliulluta aallartitaavugut. Aallaratta tamarmik aalateraatigut. Sumut inoqanngitsorsuarmut aallarpugut, kingumullu isigisatuaraarput stationi. Jeg kan bare huske, jeg tænker mig, Eqqaamavara pissangasupilussuullunga. Ilumullu siutsinniittut qaangersinnaassanerlugit eqqarsarlunga. Siriusikkut atapernaarsuisui pillugit aqagu aamma allamik ilanngutissiaqeqqikkumaarpugut. Hillary Clinton politikkikkut assorallisimaarpoq. Hillaryp USA-mi nunanut allanut ministeriunermi nalaani malittarisassat unioqqutillugit suliffigisami e-mailia atornagu sulinerminut tunngasut pillugit nammineq e-mailini atorlugu allattarnerpassui paasineqarput. Tamannalu præsidentinngorniarnissaminut akornutigileriaannaavaa. Woman President of the United States of America. 2009-imi 2013-ip tungaanut 55.000-inik amerlassusilinnik e-mailertarsimavoq. E-mailillu tamakkerlutik nunanut allanut ministeriaqarfimmik tunniunneqarsinnaanersut toqqaannartumik oqaatigineqarsinnaanngikkaluartoq tusagassiortut uterillutik paaserusuipput. Provided in that way. So that's everything. That's, you know, we're talking about the Retention Act. Tamannalu unioqqutitsinerummat Amerikamiut inatsisartuisa tassa Kongressiata Hillary pillugu suliassanngortitsinialerput. Nunanut allanut ministerip nammineq e-mailinik atortarneranut apeqquserneqartut ilagaat Libyami Amerikamiut aallartitaqarfia 2012-imi saassunneqarmat. Hillary nammineq e-mailinik atorlugu suleqatiminut allattarsimammat. Afghanistanimi angutit kiinnatik assersorlugit puukkalisartut pikisimapput. Arnat pitsaanerusumik pisinnaatitaaffeqalernissaat qineqqusaarnermut atatillugu akerliliinermi takutitsiniarput. Tamanna pivoq arnat ulluata malunnartinniarneqanngilaataani. چادری پوشیدن از طرف مردا تحمیل شده بالای زنا. Ullumi maaniippugut arnat misiginneqatiginiarlutigit kiinnagullu assersorpagut annernartua misiginiassagatsigu. تجربه بکنیم. ما خواستار از این نیستیم که خدای ناخواسته چه Uagut kiinnatsinnik assersortarunnaarnissaq akerliuffigaarput assuaralugulu. Tamannalu aamma ileqqorlunneruvoq arnammi assersortarunnaassagaluarpata ileqqorissaartoqalernavianngilaq. Nunatsinnut uteqqissaagut. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnissaat aqagu aallartittussanngorpoq. Inatsisartunullu ilaasortat atorfilittallumi attuumassuteqartut aqaguttoorlutik ataatsimiinnissaminnut piareersaleruttorput. Soorlu uani takusinnaagipput oqaaseqartartut oqaaseqaatissaat allallu piareersaatissat kingulliit piareersarneqaleruttortut. Inatsisartummi upernaakkut ataatsimiinneranni oqaluuserisassatut siunnersuutit katillutik 95-iussapput. Ukiaanerani ataatsimiinngitsoorsimaneq qinerseqqittoqartariaqarneranik peqquteqartoq upernaakkut ataatsimiinnissami piareersagassanut iluaqutaasimasoq Siumup Inatsisartuni ilaasortaatitaanut siunnersortip oqaatigaa. Ilaatigut oqilisaateqarpoq. Tassami siorna ukiaq ataatsimiinnissaagaluami siunnersuuttaareersimasut aamma amerlanngikkaluit ingerlaqqikkamik. Naleqqussalaariarlugit ingerlaqqipput. Taamaattumik suliassagut taamaalillutik aamma oqilisarneqalaarlutik. Taavalu Inatsisartut ataatsimiittarfiata eqqaanut partiigangimut attaveqassaagut. Suleqaterput Nathan Kreutzmann, ullumi partiigangianiipputit. Uani partiimip siunnersortip ukiaanerani ataatsimiissimannginneq oqilisaatitut isigigaluaraa qularinngivippara aqagumiit ataatsimiinnerup aallartinngilaat taanna maannakkut imaaligaluartoq suli takanna inoqassasoq. Taama isumaqarnarsinnaavoq, kisiannili takusinnaasagut tassa imaapput. Politikerinik takusassaqarpallaanngilaq, kisiannili siumugassaapput asaasut maani Inatsisartoqarfimmi ulapittorujussuullutik maani aqagumut piareersaapput. Naatat, illit ullumi partiigangiani angalaarusaarputit. Aqagumut ataatsimiittoqarnissaanut sorpiaat ukua aamma ulapputigineqartut? Tassa ullumi assigiinngitsut tassa Jens Eqa oqaatigereeratut oqalugiutissat assigiinngitsut piareersaatigineqarput, kingulliillu tassa ualimmut piareersaatit kingulliit naammassineqarlutik. Unnuk mannalu maani politikerinik takusassaqarpallaanngikkaluartoq Randi Vestergaard Evaldsen, Inatsisartuni ilaasortaq nikorfaqatigaara. Randi, illit unnuk manna suut ulapputigaagit? Massakkut inuusuttagut, Demokraatit inuusuttai ataatsimiipput, ilagivakka unnuk manna nassuiaallugillu sunik pisoqartussaanersoq Inatsisartuni aallartikkutta. Aqagu upernaakkut ataatsimiinneq aallartippat siullermeertussaavutit. Politikkimi oqaluuserisassat avataatigut suut piareersimaffigisariaqarpat? Assigiinngitsorpassuit piareersimaffigisassaapput, ulluni kingullerni mentalimik assut piareersarpunga, kisianni pissanganartorujussuuvoq erinartorujussuullunilu aallartinnissaq. Aqagu tassa ataatsimiinneq aallartittussaavoq, pisussat qanoq takorloorpigit? Takorlooruminaalaarpoq, kisianni erinarsorujussuuvunga, takorlooruminaalaarpoq, pisussarpassuugamik, kisianni pissanganaqaaq, pissangasorujussuuvugut nutaajusut qanoq suleriuseqarnersut. Tassa maanngaanniit politikerinik takusassaqarpallaanngikkaluartoq, asaasunilli kisianni inoqartoq oqaatigiinnarsinnaavarput. Naggataatigullu tassa oqaatigissavarput aqagu nalunaaqutaq 12.55, tassa ataatsimut tanneq aqqaneq toqqaannartumik immikkut Qanorooqassammat. Naatat ilumoorpoq, taavalu timmissanut nuannarisalinnut saassaagut. Inuit kisimik ukiorlussiunngillat, aammali timmissat ukiorlussiorput. Naajat qeerlutuullu nerisassaalatillutik inoqarfinnut qanillattorluinnartalerput. Taamaammallu uumasunik asannittut ilaasa timmissat nerisassaqartittuarusukkaluarpai. Timmissat ilaat iluatsitsillutik. nerisinneqartut. Ilaat tujormerpasipput. Uangaluunniit neqisiaq igingajappara nalligingaarakkit. Issipiloornera. Timmissat nerisassaaruttut ilissut. Ukiuni kingullerni amerligaluttuinnarnerat maluginiarneqarpoq. Amerlasoorujussueqqernaaluttuinnanngortarput. Imaat suna tamaavimmi. Katersuullutik naajallu taakkualu, qeerlutuullu. Tassa ilimanarpoq taama issilluinnartigisoq kiatsiminngikkunik tassa suli amerliartussaapput. Aajuku kuup ataani katersiisimapput. Puisneq. Inuit ilaat timmissanik uumigusukkaluartut. Ilaat nerisitsiumapput. Qanoq iliornissaaluunniit nalunarpoq piniartulluunniit maani arlaannik sinnikoqartugaluaruni imaat orsunik nerlikkersinnaagaluarpai maani nerisakkut sinnera. Neriunniarta silap uumasut minnerunngitsumillu inuit uagut saamasaarfiginerulerumaaraatigut. Aqagulu sila saamaamisimasanersoq silassamik ilimasaarummi tassuugu saqqummiunneqartussamik takusinnaavarsi. Sila qanoq ikkaluarpalluunniit ajunnginniarisi unnussiorluarisilu.